Alahiʒi minisita ŋahibu kpiya ka bɛ tim ni bɛ ti yɛl o ka tumo maa chaŋ ka bɛ paagi o ka tuhi o soli ka o kuni yiŋa. Ashee la o yɛli waasimani din ti o na ni di zuɣu ni alahiʒi minisita ni kuna ni ŋun yɛl o. O kunimi ka tuhi o soli ka goori ka o bi tooi zani. Dini n-nya o tirisi alahiʒi minisita hali ni o yiŋa. To alahiʒi minisita paaya ni o ti kpe o duu dini n-nyɛ waachimani boli o ka so yomyom paagi o na ni o ti zaŋ lahabali shɛli bɛ ni zaŋ na ni bɛ ti ti o maa. So dini n-nyɛ alahiʒi minisita ŋmaligi lihi waachimani na ka o googi o zali. To dini n-nyɛ waachimani yɛli alahiʒi minisita bɛ ni tim na ti yɛli ni o ŋahibu kani shɛm. To ka alahiʒi minisita yɛli ni kadama di be ka o ni mali o ŋahibu kuli ni niɣi anahi dama o bɔri ni kuli maa mali yaa. To to din nyɛ alahiʒi minisita paɣa wumya ka kana nti yɛli alahiʒi ni kadama daŋ yɛltɔɣa m-bala di zuɣu daŋ laɣiri dibu ni zani ŋun di zaŋ o nyɔɣu yoli kadama di bi viɛla o chɛ ka daŋ maa tɔhi ka o gba zaŋ o sɔŋsim pahi. To din nyɛ tumo maa kana ti baɣili punu ka wum binshɛɣukam paɣa maa ni yɛli maa, tɔ ka kuli yiŋ ti zaŋ lahibali ti ka di yiɣisi dɔɣirikpamba maa suhi pam. Ka bɛ daa yɛli ni kadama paɣa maa nyɛla so n-ya. To dini n-nyɛ dɔɣirikpamba maa laɣisi ʒini ka bɛ ku gbubi ni paɣa maa nyɛla so n-ya, paɣa maa nyɛla so n-ya. To din nyɛ dɔɣirikpamba maa kpɛm sani yɛliya ni o ku saɣi li ni dama ni alahichi minisa paɣa maa nyɛla ŋun kpaŋdi o maŋ tiri ba pam. Di zuɣu dini n-nyɛ bɛ daa ku gbubi li mi wolisiri ka alahichi minisa maŋmaŋ waachiman ti ŋme n-yooi ba na. O ni ŋme n-yooi ba na, tɔ! Ka yɛli ni yɛlimaŋli a ʒiya nyɛla so n-ya domi che o narila nabiɛri ni o ku alahiʒi minista ka di fali maa. Tɔ! Di bi niŋ daba ayi ni ata ka alahiʒi gɔrim polo kuna, tɔ! Din nyɛ alahiʒi tabi o nyɔɣu ni barigu m-pili shɛm maa, ka di nyɛla alahiʒi kumdiri o ka o gbaai maa. Tɔ! Din nyɛ alahiʒi walinwali nti dihi dukpuni, tɔ! Di bi ne nini ka o zaŋ dɔni tiŋgbani ni. To din nyɛ ʒim pili alahiʒi noli ni yibu na n-yɛrila ka di daa ʒi zuɣu biɛɣu ti a ʒiya na n-yɛrila alahiʒi daa kpiya. Dini n-nyɛ alahiʒi siiba doro ŋɔ n-nyɛ ŋɔ ka wɔchiman kuhi boli a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya, a ʒiya baani. To salinli ŋɔ nyɛla din nyaɣisi pam di zuɣu subscribe ma next time ka ti zaŋ di tuɣili maa ti a na.